Jeżeli przy ostatnich odcinkach macie wrażenie, że codziennie pokonujemy tutaj olbrzymie odległości, to macie rację, bo te odległości w Kanadzie są naprawdę olbrzymie. Żeby Wam to zobrazować, to wyobraźcie sobie, że w Kanadzie mieszka mniej ludzi niż w Polsce, a Kanada jest dużo większa od Polski. Żeby Wam to zobrazować, musicie tutaj popatrzeć sobie na ten stół. Wyobraźcie sobie, że powierzchnia tego stołu to jest powierzchnia Kanady, a powierzchnia Polski jest minimalnie mniejsza od tego kapelusza. Jak to sobie przyłożymy, to się okazuje, że Kanada jest naprawdę dużo większa od Polski, a na tej powierzchni mieszka tyle samo ludzi, co w Polsce. Także między miastami, przez to są tu naprawdę duże odległości. Nieraz to jest po nawet 500-1000 kilometrów. I jeżeli my do jakiegoś parku narodowego musimy zboczyć, nie wiem, 400 km albo 600 km, to nie jest nic niezwykłego. W Polsce przez te 600 km się przejedzie cały kraj od granicy do granicy, a tutaj to jest normalna odległość między jakimiś ciekawymi rzeczami. I dla ludzi tu mieszkających pojechanie do sklepu godzinę od domu to też nie jest nic niezwykłego. To są po prostu standardowe odległości. Trzeba przestawić się na inne myślenie tu. Dzisiaj drugi dzień naszej podróży przez Icefield Parkway, czyli najpiękniejszą drogę w Kanadzie. I będzie znowu dużo kanionów, wodospadów, jezior i gór. Idziemy na kolejny szlak. To pan się uderzył w głowę, rozciął sobie głowę. Na szczęście mieliśmy taką podręczną apteczkę z różnymi takimi duperelami, no i zawiązaliśmy mu bandaż na głowie, odprowadziliśmy ich. To byli starsi Niemcy. Ja tak mówię niemiecku, mówię tyle o ile, ale dogadaliśmy się jakoś i wsiedli w samochód i będą jechać do najbliższej stacji benzynowej 10 km stąd i tam powinni dostać możliwość, bo tu najgorsze jest to, że nie ma sygnału, tak, zero, a nie można się nawet dodzwonić na 911, także na stacji benzynowej powinni mieć landline i tam się dogadać, więc miejmy nadzieję, że wszystko będzie w porządku. Idziemy na szlak Parker's Ridge, który ponoć jest najpiękniejszym szlakiem na całej tej trasie Icefield Parkway, która jest najpiękniejszą trasą w całej Kanadzie. Także takie combo najpiękniejsze w najpiękniejszym, więc powinno być super.
mówi, że dzisiaj w nocy przy naszym namiocie słyszała jakieś duże zwierzę, które stawiało głośne kroki, ciężkie i ciężko oddychało przy namiocie, ale nie odważyła się wyjść, żeby sprawdzić co to, więc może udawałaś martwą? To jest najlepsza strategia? Tak postanowiłam, że tak zrobię, tak zrobiłam i się okazało, że to najlepsza metoda. No skoro ci nie zjadł, to chyba działa. Także bardzo możliwe, że nieświadomie mieliśmy już pierwsze spotkanie z niedźwiedziem, a jak nie niedźwiedziem, no to jakieś inne duże zwierzę. Może jakiś jeleń, rosomak, puma, Wolverine. bo takie zwierzęta tu występują. Koń, kaczka, to są zwierzęta, które występują w Polsce, a nie jakieś jeżozwierzę. Wysokość 2280, ciśnienie 776 hektopaskali, ale nie wiem, czy to jest dobrze skalibrowane. Wczoraj wieczorem już się rozpogodziło, ale dzisiaj znowu nie mamy szczęścia i znowu z British Columbii nawiało dymu z pożarów. Tu miały być najpiękniejsze widoki w całej Kanadzie, a jest mleko. Możecie sobie wyobrazić tylko, że tam jest lodowiec. Dzisiaj pokażemy Wam, co zabieramy ze sobą na szlak. Zaczynając od wielofunkcyjnej chusty buff, kurtka z licznikami na trail, spodnie, buty, plecak, zapinki, dodatkowe rzeczy. A teraz to, co ma w plecaku. Przede wszystkim apteczka, już dzisiaj raz się przydała. Następnie butelka z wodą, ciepłą na zimną wodę, metalowa. Później co w środku? Druga bluza dodatkowa. Następnie ręcznik. Jak ktoś czytał Autostopem przez Galaktykę, to wie dlaczego. Pudełko SAS. W środku lina, piła i fire starter. Jakby się zrobiło ciemno, latarka, światło i z sygnalizacją alarmową. Następnie batony, czekolada 85%. Następnie tutaj w poręcznych kieszeniach płyn na robaki, na ugryzienia i na poparzenia. Coś na oczyszczenia rąk. Najważniejsze na suche usta, lip gloss. Bardzo wiecznie. Przydaje się. Co jeszcze tutaj mamy? Chusteczki, krem. Jakby trzeba było dostać na nos, to jeszcze szczoteczkę do zębów i pastę. Multitool, bardzo przydatny, z otwieraczem do piwa. A ja na szlak dla równowagi zabieram ze sobą aparat i telefon komórkowy. I okulary. Za wycieraczką jest jakaś kartka, która trochę wygląda jak mandat, bo jest wydrukowana i w takiej białej i w tym folice, ale nie wiem co to jest, zaraz zobaczymy. Coś po polsku. Hej, jeżeli będziecie w zasięgu GSM, wyślijcie proszę wiadomość do mojej rodziny o treści. Spotkaliśmy Marka na szlaku Parkers Ridge 14 sierpnia o 14:30. Dziś będzie nocował przy Columbia Icefield. Za 1-2 dni będzie wracał w stronę Calgary. Ma się bardzo dobrze. I podany numer telefonu. I podpisane Marek Ziółkowski. To ten chłopak Polak, którego spotkaliśmy, który rowerem tutaj jedzie. Bo nie wiem czy wiecie, ale my od kilku dni nie mamy zasięgu. I nie wiadomo kiedy ten zasięg wróci. Nie ma zasięgu internetu, nie ma zasięgu telefonów. Więc vlogi, które oglądacie, są zaplanowane kilka dni temu. I mamy nadzieję, że zdążymy dojechać do cywilizacji, żeby wrzucić na internet kolejne. Spoko Marek, napiszemy do twojej rodziny. A tak w ogóle jeszcze a propos tego szlaku, który przeszliśmy, to jest nam trochę smutno, że trafiliśmy akurat na taki czas, kiedy prawie nic nie było widać przez te pożary. Miesiąc czasu tu jechaliśmy. Miało być najpiękniejsze miejsce w Kanadzie. Tyle tysięcy kilometrów człowiek pokonał. A tu taki pech, że akurat teraz pożary i nic nie widać.
i takie trochę rozczarowanie i niemoc. I mi jest smutno, bo się nastawiłem, że będzie super. No ale czasem tak jest. Żeby nas niedźwiedzie nie zjadły i żeby nie wyczuły, to wszystkie zlewki z gotowania i z mycia zlewamy do miski, a potem wywozimy do takich na końcu specjalnych punktów, gdzie się zlewa takie syfy. I jest taka zabawa, że ten, kto tą zabawę przegra tego dnia, to musi zjeść taką zupę. Codziennie jest inna.